10. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí mastor Nur Kamal, gorífor bái, Insaniyot TV cenelor torfóttun onorá bekkúnoré cúkuriya. Ar dase onoráre kessú saibálla hoitám saidde, ki buli hoilé, só hodún guragara fuain, masum fuain ól, éçe etim fuain asé de asé, hítara dase lain dóri ki cúndor gorí dase hána ókkol dedde hín loizai asé, góror mazé loizai hábo de. Hás gorí Cáh Alom Nojumiya bái, onoré becá beci cúkuriya. Malaysiattún onoré Allaye zoza háir gorouk, endilla gorif ókkolór hána ókkol hábai ene dase dua ókkol loi de híyanor mazé becá beci kúci. Onorá fottík uggúa báiye dase share goró ar dua goró Cáh Alom Nojumiya báiyollái. Ar dase yar fore zaiyóre añára murubbi ókkole iftari hábo, yar fore dase dua goríbo. Onorá dua foijjonto tákiba buli acá ummid gorír. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمين. Ya Allah, Cáh Alom Nojumiyar guná hátá maf gorí de Allah. اللهم آمين. Cáh Alom Nojumiyar mal doulotor mazé borkot nosib gorí de Allah. اللهم آمين. Ya Allah, Cáh Alom Nojumiya, ya Allah, beci mehénnot gorí, mucakkot gorí, Ruáingga ókkolor hána hábar, tañr hánare kobul gorí lo Allah. اللهم آمين. Ya Allah, e hánar usila loi Cáh Alom Nojumiyar dilor acá, monor acá fura gorí de Allah. اللهم آمين. O Allah, ze hána diye Allah, hána yián usila loi Cáh Alom Nojumiyar Allah, de uggúa biyaram soler, biyaramottún hefazot formai Allah. اللهم آمين. Ya Allah, Cáh Alom Nojumiya de hána der Allah, hána yián usila loi Allah, Cáh Alom Nojumiyar hamani mazé, rotor mazé borkot de Allah. اللهم آمين. Ya Allah, hána yián usila loi Cáh Alom Nojumiyar Allah, sehetor mazé, umoror mazé borkot nosib gorí de Allah. اللهم آمين. Ya Allah, de hána diyar Allah, hána yián usila loi Allah, Cáh Alom Nojumiyar ma bafor gunáre maf gorí de Allah. اللهم آمين. Dada dadir gunáre maf gorí de Allah. اللهم آمين. Ya Allah, Cáh Alom Nojumiyar dilor acá, monor acá fura gorí de Allah. اللهم آمين. Ya Allah, hána yián usila loi Allah, Cáh Alom Nojumiyare Allah, hár kisímor asmani bala zomin olottún hefazot formai Allah. اللهم آمين. E Allah, e hána yián usila loi Allah, Cáh Alom Nojumiyare Allah, o Allah, Cáh Alom Nojumiyare Allah, moutor mazé kolma nosib gorí Allah. اللهم آمين. E Allah, Cáh Alom Nojumiyare Allah, moutor baade andajja kobore jonnotor bagida banai diyo Allah. اللهم آمين. E Allah, Cáh Alom Nojumiyare hár kisímor Allah, hácoror maçor mazé tui Kúdar arcor tole sáya nosib gorí diyo Allah. اللهم آمين. E Allah, de hána fathar Allah, hon moksode Cáh Alom Nojumiya fathar tui zanos Allah, Cáh Alom Nojumiyar Allah, dilor acá, monor acáre fura gorí diyo Allah. اللهم آمين. E Allah, hána yián usila loi Allah, Cáh Alom Nojumiyare Allah, muúmikká yó endilla añára Ruáingga hóbor gorí gorí toufik nosib gorí de Allah. اللهم آمين. E Allah, Cáh Alom Nojumiyare, tui Cáh Alom Nojumiyar bibi bacca, fuain sáin, dada dadi, egana guccí, beggúnore Allah, jonnotul ferdauso za bosí goijjó Allah. اللهم آمين. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.